¿Cómo puedes saber si está interesada en ti? Olvida las palabras, la clave son sus ojos y su postura. Mira tus labios mientras hablas, o sus pupilas se dilatan ligeramente. Si su cuerpo se inclina hacia ti, invadiendo sutilmente tu espacio personal, es una señal fuerte de que quiere más conexión. Y si se toca el cabello, se arregla la ropa o juega con algún objeto de forma nerviosa y repetitiva, atento, podría ser un signo de nerviosismo positivo. Estos no son trucos, son datos reales de la psicología femenina. Aprender a leerlos te da una ventaja brutal,